Pozisaun bankada CNRT nian kona-ba proposta Orsamentu Jerál do Estadu 2026 iha sesaun jeneralidade. Antes atu hahú deklarasaun polítika bankada CNRT nian relasiona ho proposta Orsamentu Jerál do Estadu 2026, iha aprovasaun ba jeneralidade ida-ne'e, permite ami atu fó apresiasaun sinseru ba Prezidente da Repúblika, Doutór José Ramos Horta, Primeiru-Ministru Maun-Boot Kay Rala Xanana Gusmão, ne'ebé hamutuk ho entidades hotu-hotu lori ona Timor-Leste hodi adere ba ASEAN foin daudaun ne'e. Hanesan bankada governu, CNRT agradese tebes ba nasaun membru ASEAN sira hotu ne'ebé durante ne'e halo ona esforsu barak no fó tulun mai Timor-Leste, dezde preparasaun, sai observadór, to'o momentu adezaun ninian, apoiu ne'ebé signifikadu tebes mai povu Timor-Leste tomak. Adezaun ba ASEAN marka kapítulu foun viajen Timor-Leste nian, hodi habelar rede relasaun internasionál nian, momentu ne'ebé onra, tanba hetan prezensa husi Prezidente Estadus Unidus da Amérika, Sekretáriu-Jerál ONU, Prezidente Xina, Prezidente Brazíl, Primeira-Ministra Japaun, Prezidente Áfrika do Sul, Prezidente FIFA, no reprezentante país amigu oioin. Ne'e halo Timor-Leste hetan rekoñesimentu rejionál ba organizasaun nasaun sira iha Sudeste Aziátiku, tanba organizasaun ida-ne'e sei fasilita kooperasaun vice-versa iha área ekonómika, polítika, kulturál, komérsiu, investimentu, transferénsia abilidade iha área siénsia no teknolojia. Partikularmente, Timor-Leste bele orgullu hamriik hanesan ho nasaun sira seluk iha mundu. Ami hotu hein katak adezaun ne'e sei loke asesu ba merkadu ASEAN nian ne'ebé ho ema liu millaun 600 no sei hakbiit espansaun rede investimentu sira, hodi loke oportunidade kampu de traballu ba ita-nia joven sira. Ba alkansu ida-ne'e, bankada CNRT fó apresu boot ba entidades hotu-hotu, liuliu ba nonu governu konstitusionál, iha ne'ebé konsege materializa mehi ita-nia eroi sira no mehi povu tomak ninian. Hanesan ba Maun-Boot Kay Rala Xanana Gusmão hateten ona, vitória ida-ne'e, vitória povu tomak nian. Parabéns ba ita hotu. Povu doben Timor-Leste, exelénsias. Hafoin halo leitura ba proposta Orsamentu Jerál do Estadu 2026, hamutuk biliaun 2.3 de dólares, bankada CNRT haree katak proposta orsamentu ne'e hetan aumentu 5,2% kompara ho OJE tinan 2025. Aumentu ne'e refleta kapasidade ezekusaun orsamentu iha tinan ida-ne'e, no permite programa governu nian iha tinan 2026 atu la'o di'ak liután hodi atinje alvu sira, no gradualmente bele kompleta infraestrutura bázika ba povu, no rezolve problema sosiál, tanba ne'e iha aumentu 12% ba despeza munisípiu, aumentu 4,5% ba despeza infraestrutura, no aumentu 4,2% ba despeza kapitál no setór sosiál nian, kona-ba transferénsias públikas, setór saúde, edukasaun, pensaun idozus, bolsa da mãe, pensaun veteranus, no seluk-seluk tan. Aumentu ne'e, aleinde bazeia ba nesesidade povu no Estadu nian, tanba mós nonu governu konstitusionál hatudu ninia dezempeñu di'ak ba ezekusaun Orsamentu Jerál do Estadu 2025, iha trimestre terseiru nian ne'ebé atinje besik 70%, esklui osan iha INSS no FRSS, ida-ne'e signifika katak governu iha kapasidade di'ak hodi implementa programa tuir planu orsamentu tinan ida-ne'e nian. Situasaun kona-ba despeza rekorrente boot liu despeza ba kapitál dezenvolvimentu, situasaun ida-ne'e sei la muda, mezmu governasaun ne'e troka malu husi partidu ida ba partidu seluk. Saida mak ita bele halo, mak hadi'a transparénsia ba uzu de orsamentu, no promove efisiénsia iha despezas públika. Kabe ba ita hotu deputadus atu fiskaliza ho kle'an no hetan kontrolu husi sosiedade tomak. Tanba ne'e, bankada CNRT fiar metin ba kapasidade governu, tanba utiliza orsamentu ne'e hodi kontribui ba sustentabilidade kresimentu ekonómiku. Tanba governu ida-ne'e kontinua ho polítika front-loading, maka ezekusaun despeza ba dezenvolvimentu infraestrutura nu'udar novidade di'ak ida iha tinan ida-ne'e, tanba infraestrutura nu'udar komponente importante ida hodi asegura sustentabilidade ekonómiku, pratikamente hatudu dezempeñu di'ak. Ezemplu konkretu mak ezekusaun ba kapitál dezenvolvimentu iha tinan 2023, 69,3%, tinan 2024 sa'e ba 82%, no iha trimestre terseiru tinan 2025 ne'e atinje liu ona 50%, ne'ebé sei bele hakat liu 80% iha tinan ikus ezekusaun nian. Bainhira ita akompaña dezempeñu ezekusaun ba programa infraestrutura hatudu tinan rua ikus ne'e, implementasaun la'o maka'as ne'e reflete kompromisu nonu governu konstitusionál nian atu hadi'a no promove dezenvolvimentu infraestrutura bázika sira hodi estimula ekonomia povu nian hanesan: ida, konstrusaun no alargamentu estradas no pontes iha munisípiu Dili, estrada iha Bobonaro, Maliana Balibó Lolotoe, Manufahi iha Turiscai, Aileu iha Remexio no Liquidoe, Viqueque, Baucau, Korredór Kosta Súl, Manatuto, Manufahi, Covalima, munisípiu Lautém no Tempu Besik iha Ermera. Segundu, konstrusaun no modernizasaun ospitál públiku, Hospital Nasionál Guido Valadares, konstrusaun no alargamentu aeroportu Prezidente Nicolau Lobato, konstrui no aumentu sala de aulas ba eskola, kanalizasaun bee moos, konstrusaun irrigasaun, jestaun lixu, turizmu, enerjia renovavel iha Manatuto no seluk tan. Três, instalasaun ahi ba uma-kain iha aldeia 186 ne'ebé sei kompleta 100% povu tomak asesu ba eletrisidade, finaliza konstrusaun uma dignu, instalasaun kabu de fibra óptika, dezenvolvimentu tasi mane no seluk-seluk tan. Ho atinjimentu hirak-ne'e hotu, dudu daudauk ita-nia kresimentu ekonómiku kontinua sa'e to'o 4,5%, kompara ho tinan hirak liubá, ho projesaun inflasaun 1,2% iha tinan 2026. Ne'e hatudu nonu governu konstitusionál dezempeña di'ak hodi kompleta infraestrutura atu kria konetividade, la'ós de'it atu dudu kresimentu ekonómiku, maibé mós estimula ekonomia munisípiu sira no hamenus kustu ba transporte no fasilita distribuisaun lojístika to'o iha área rurais sira. Tanba ne'e, bankada CNRT kontinua enkoraja membru governu sira atu halo esforsu hotu-hotu no asegura katak dezenvolvimentu infraestrutura tenke ekuitativu entre munisípiu sira, hodi aselera atividade ekonómika ba ita-nia país. Ami konsiente, ita-nia kresimentu ekonómiku sei kontribui maka'as husi setór públiku no turizmu. Ita-nia setór privadu sira-nia kontribuisaun sei ki'ik liu tanba sei depende ba despeza Estadu. Maibé ita hotu hein katak setór privadu sira kontinua hakbiit an, matenek, brani no apoiu husi governu hodi haree oportunidade sira mak hanesan indústria kriativu, tantu iha setór agrikultura, peskas, pekuária no turizmu nian. Oportunidade sira-ne'e komesa nakloke tanba iha tinan ida-ne'e Parlamentu Nasionál ratifika ona akordu oioin ne'ebé mai husi nonu governu konstitusionál, tantu oportunidade sira nu'udar membru Organizasaun Mundiál do Komérsiu, inklui setór privadu sira bele viabiliza ona kooperasaun ekonómiku ho nasaun sira membru OMC no ASEAN, kona-ba liberalizasaun servisu transporte aéreu no karga, redusaun tarifa esportasaun no importasaun, asesu ba Fundu Dezenvolvimentu ASEAN, akordu dezenvolvimentu iha setór turizmu no seluk-seluk tan. Povu doben Timor-Leste. Proposta OJE 2026 introdús medidas ka polítika foun balu hanesan kriasaun Banku Nasionál Dezenvolvimentu, ne'ebé sei fó impaktu boot ba dezenvolvimentu ekonómiku iha ita-nia país. Banku ne'e sei sai mekanizmu importante atu mobiliza kapitál, apoiu investimentu produtivu sira no redús dependénsia orsamentu iha kategoria transferénsias públika. Iha futuru, banku ne'e mós sei fasilita setór privadu, sustenta dezenvolvimentu industriál, agrikultura no negósiu sira ne'ebé sei kria empregu ba ita-nia joven sira. Kontinuasaun ba reforma iha setores hanesan funsionalizmu públiku, KAK no setór justisa, ho objetivu atu garante governasaun ne'ebé efisiénsia, transparente no responsavel. Iha tinan ne'e mós, nonu governu konstitusionál prepara daudaun kondisoens ba desentralizasaun no podér lokál, nune'e atu hakbesik governasaun ba povu no fahe rekursus públiku ba kraik. Nune'e mós aselera dezenvolvimentu, fahe responsabilidade no kompeténsia sira ba munisípiu hotu-hotu. Atu konklui, bankada CNRT haree katak depois de sai membru OMC no ASEAN, hanesan oportunidade ne'ebé ezije mós responsabilidade, tanba dezafius barak sei iha tuirmai. Tanba ne'e, ita-nia dezenvolvimentu rai-laran mós tenke aposta ba kontestu rejionál ho espíritu diálogu no pás. Ami fiar metin ba kapasidade nonu governu konstitusionál atu kontinua promove ekonomia azúl no halo esforsu negosiasaun delimitasaun fronteira marítima entre Timor-Leste ho Indonézia atu kompleta Timor-Leste nia soberania. Nune'e proposta OJE 2026 ne'e merese hetan aprovasaun husi deputadu sira iha sesaun jeneralidade ida-ne'e. Investe iha transformasaun nasionál, iha integrasaun rejionál, no iha dezenvolvimentu inkluzaun. Fiar an, la'o ba oin. Obrigada, Señora Prezidente.